138. Jihova kekhrie la puo ketshe. Hei Jihova, a melou pete se n thezietuo, terhuoko mhodzü nu a n ketshe tsali chütuo. A n kemesa rüsuokiu petsulie di rüsuotuo, n kekhrie rüli kemo mu n ketho la n za tshetuo. Noe n die mu n za pie pete mhoshülieketa la. Ae kiekeshü nhie no a pfhekhoshü, sidi a ruopfü kekuo chü peneishü. Hei Jihova, kijü nu kediko pete n thezietuo, süko n tie nu dieko sikelie ki, süko Jihova zhoko pukelietuo, Jihova zapuzayie zha cü la. Teisovi we, Jisu Khrista za nu vorkeba pete kelushüya. Thie ro NBCC Youth Sunday. Süla uko ciedo kehouchie mhathoko, uko Khrista krothoko bu se shütuo. Uko teicie ketu puo tsilie di thekhrü kesa puo nu la parliete, July khrüu. Niepuue uko mialiu zo shierei, kikru zo shierei, uko khrie, uko rügo se vor thie teisozha kesa hau tsolashüte. Teicie hau nu tsie ketso, uthuo shierei, kehoupuo shierei mhatho chü khriekelie, morei chü khrielie kemo tei rei neituo, kikru huo, kesia kecü rei ze kese, thenu, kemezhie kecü rei tei ze kese ba mecie. Tsiedo u pie kekrei krei di, tupfü di, uko kerüsuoki hau nu ler ba. Derei Niepuu die nu pukecü puotei pete nu puo thezie zoliecie. Süla thekhrü kesa hau ze di, uko therie nu tsiedo keze mechü kecha chülie nyü. Uko pete uthuo u mese nu kethezie pie Niepuu tsüshü di keze tsiedo kehouchie mhatho hau sede lü me. Keze kethezie pie Niepuu tsüshü di keze mechü kecha chülie nyü, puotei selie vite. Khrie Niepuu, pezie Niepuu hieko puotei kevi kesa hau hieko pie hieko tsüshü di, tsiedo shie n suoliekevi tei puo ma kere la n pezie Niepuu. Mhatho nyi chü balie shierei Niepuu, no hieko rügo ze vor tsie ketso Niepuu, thekhrü kesa rei tso vorkeshü la n pezie Niepuu, mha kekra mhodzü Niepuu chü di vortuo Niepuu, süko la n pezie, chü khrielieko kemo hieko tha chü vorlie shierei süko pete nu shierei Niepuu, hieko kezha rei vashücie Niepuu, hieko bu Niepuu cie tuo la kephie nu shierei, no thuo hieko se kesa shü Niepuu, hieko khruohi lashü, hieko chatha lashücie di hieko bu n pie, n bu Niepuu hieko n pie kerieu chü di Niepuu hieko mhatho pete Niepuu n pie kerieu chü di n zapu chükelie chü di chaya di Niepuu, Niepuu n sa mo Niepuu hieko mhapuorei mo le süla Niepuu n teicie ketso mha pete la Niepuu kethezie pie Niepuu n tsüyalie Niepuu, tsiedo mhatho shie chü vor shie n kemezhie mo shie pete pie Niepuu n pete tsüshü Niepuu, hieko kikrumia puo keshü pie kethezie shie pete pete shü Niepuu di, tsiedo kemezhie mhatho pete pete shü di Jisu za nu cha we. Amen. Uko therie nu keze rüsuo chülie nu tsali se chülietuo tsiedo. Therie nu n pezie, thanks to God. Hau se uko kechau chülie di puo sede puo chülie me. 12, tsali khu 6, a la mo Khrista la nu zo, yet not I, but through Christ in me. Pete keze sie thalie di, tsali khu 31 rüsuo chülie nu, Jisu Niepuu, Jesus is Lord. Hau kedipe Niepuu tshe zotuo khe. Niepuu, hau a Niepuu, puo dzie mehoshücie. Thezie pekrü kekhrie kide zha ga, Kepenuopfü kekhrie u ngo zo tsü, khapie a bu, kalie a kelashü. A rei tuo rei, Khrista la rei tuo zo. Puo a la sie keshü la rei lie zo. Puo a nei ho, puo la a mesalie, puo la kevor, nie a nei tsitatuo. Teikra puo nu a Niepuu la tsütuo. Themia pete tsü puo rüsuo phretuo. Puo kenei ba ki meyie meluopfü, a Niepuu za kemesau rüsuo di, Jisu Niepuu, Jisu Niepuu, Jisu Niepuu, Jisu Niepuu. Kekhrie kemesatho a Niepuu, no niepuuko mho Niepuu we, no kediko mho Kediu we, no mesa, noe peteko mho Kediu we, süla hieko tsiedo n rüsuoya, hieko thetshe therhu khapie n tsüya, hieko kethezie se di n ki vorya. Kekhrietho Niepuu, no tsiedo hieko rüsuo hakoha lieliecie. Hieko kelipie Niepuu n za tshekeshü, n rüsuokeshü hako nunu n zayie chüliecie. Kekhrie Niepuu, no teisozha kesa ba vüdo hauha khapie hieko tsüshü. Hieko bu la vor hai di keze n rüsuo laliekevi chükeshü la. A Niepuu, hieko bu vor n kerüsuoki hanunu kengulie, online nunu rei keze n rüsuoliekevi chükeshü la n pezie we. Hieko tsiedo Niepuu n rüsuodo n phiki kevor kemhie, hieko pie hieko mezhie kekreikecü, hieko tsopfhü kekreikecü tuopfü di vorya we. Kekhrie Niepuu, no hieko nou kese di hieko nou siliecie. A Niepuu, sidi no hieko tsopfhü, hieko mezhie peteko nu shierei hieko khruohishü, hieko va phishücie. Mha kehoupuo hieko gei phir zo shierei hieko bu kepele nunu thalie di, o Niepuu, thie dophiko rei penyülie di, thie n siedze kelhou nu lhoulieketuo la, no hieko khruohishücie. Kekhrie Niepuu, hieko tsiedo puorhi kekreikecü nunu n rüsuotuoya, a Niepuu, no n thuo n rüsuo nu, Niepuu puorhi kekreikecü nunu hieko tashüketuo peteko zo shierei khruohishücie. Tsie bahou shierei thie hieko bu NBCC Khriesarü teisozha di nu keze kekrotho laliekevi, n rüsuoliekevi chükeshü la n pezie we. Tsiedo hieko Khriesarüko Niepuu rüsuo nu, o puorhi kekreikecü nunu n zhapu chü voshütuo, no n thuo puo khruohi mu puoko seliecie. No japie thie NBCC krütamiako rei tsü di, uko bu nu Niepuu thie n ketho die le pesu, pfhü pesu di, thie Nagamia Khriesarümiako chathaliekevi no n thuo uko khruohishücie. A Niepuu, hieko tsiedo Niepuu NBCC, Niepuu thie Khriesarü krotho ha la kethezie khapie n tsüya we. A Niepuu, tsiedo Niepuu huomia kechükenyü chü di nu Niepuu vor tsolie mote me, no süko zo shierei rüguo khie kela ze balie mu, uko bu uko kechükenyü bau zhü nu zo shierei n kecükevi, n kekhrieko rükra di n kekhrie pfhü sü lekelie chüliecie. Kekhrie Niepuu, hieko tsiedo hieko rüsuo mhatho therie nunu thela ketso khapie n peleshü di, Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu chashüya we. Amen. A tsie puotei hau se di nu, tsiedo kepuketha mhie di, NBCC Khriesarüko teisozha, uko la kecha teisozha hanu ha, thie uko Baptist kehou kekreikecüko nu Khriesarüko la program rhüpekrei pie se, u kehou zhütuo, süla Niepuu bu nu japie tsiedo Khriesarüko zhapu chükevoko nu uko khruohishü, Mu khriesarüko bu nu tsiedo, Kepenuopfü theja kesa ngulie di, Kepenuopfü kepele nu, Kepenuopfü siedze kelhou nu, thehie chü lhou la vokelie chülie thenyü. Uko tsiedo, uko a pfhükhrü Dolie puo NBCC nu lietho chüya mu puo thie vor di Niepuu die se uko ze kezashü mu u khriesarüko chieshütuo di vor ba süla, kenei nunu puo zelieya, mu tsiedo khriesarü peteko süro uko krünuo kechü pete rei theja ngukelie süu chülie thenyü. I need thee every hour, most gracious Lord. No tender voice like thine can peace afford. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Saviour. I come to thee. I need thee every hour. Stay thou near by. Temptations lose their power when thou art nigh. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Saviour. I come to thee. I need thee every hour, in joy or pain. kekhrietho, no tsie a nu ler zolie di ca a tsü. Therie nu puotei kevi hau la Ukepenuopfü pezie we. A puo za liro Chayazo siya. Puo za mu cha ba mo di thechü rei tsü baya mo. A nhicu ki, leshüki nu a kepethako a ketso di, n role model supuo ga di a ketsoshü liro, a nei sie di, a puo, my dad, sidi pukecü rükra ba. Niepuu medo te meciete, phichü sierlie ru, a rei a role model mhie tuo di zha balie mote. A nu pu nyü kethau liro, a nhicu tsenu Niepuu a kechako rünyü si di vorzhie zo we. A rei a nhicu UBC Sunday School nunu sier, clubbing night ketso, clubbing night tsolie. Sidi 2012 cie dzülupfü mu, Kepenuopfü liepie a kelakelieu chülie we. A liro class 10 sie, hostel nu sidi vo mia ra, a shüphrüko la tuo pekrate, sidi la vor kehou ze kepero laketuo rei lelie mo, sidi, a dzie jü se rei sikecü puotei nyi. A kehou nu la vorketuo mengu phi, mu a rei a rhie chü zo di la vorlie we. Kehou nu a zeko ze kepero sidi, kehou nu mha kekra, kehou nunu rei a nei lalie. 2018 cie a graduate lie di, kinu la vor, sidi teicie puo mese sü a mhatho la a nu meca phituo mo, sidi kenuotsa competitive examko khashü dojü sedelie, derei khrielie kemo la, a nu kemezhie sidi, a the a le pejü mu kemerü hau jütuo keba teiki, uko youth pastor, Pastor Megozenoe, a kie di a bu youth core team hanu keze keperolie di nu a kieshü, sidi a rei süteiki sü mhapuorei le pesu zo mo di, puo pfhekholie, sitse, derei kenuotsae hau, a youth core team hanu lerkelie, cie ketso a la decision kevitho puo cü pulie vi zo. Khriesarü core team nu join chükelie sie, a kehoupfü mu penuo sako liewe, kecha nu rei meti mu siro, Niepuu die rei a nu kha se di phrümia sakolie. Kesia kinuko nu vo di thenu kesuo keba kikruko peza chü siro, keze ketse tsaliko chü di chükecüko nu a nune mu theja rei ngulie chü hau puya we. Siro uko kehou khriesarü kekra ze di friendship hau rei build chülie. Sidi, huoniehuo encourage rei chü lalie we. Thedzüe, kerieki, u zemia, u kesimia rei tsa phi zhü, u kehouki nu vor zo u rhie jü, sidi kemenga phi vor. Derei tsie la we, kehouki nu vor ro, u zemia rei kra phi zhü, supuo rüshü mu, supuo rüshü lho shi, sidi decide chü se zhü tei vor ba we a mhodzü nu. Puotei kekratsa mhatho chü kevoko nu, a comfort zone hau nunu zo shierei, hau mho par di, a rei, a thuo personally zo shierei, a shüphra rei silie. Sizo kemo hako geinu rei mhasi mu mimia mia salie ba we. Süla Ukepenuopfü thezie kekralie kenjü ba. Sidi 2012 cie Ukepenuopfü a khruohishü di, A bu nu state examination nu mia ze kemetsakecü teiu nu a khruohishü di a bu a mhatho chü khrielie, sidi a posting ke Dimapur nu ngulie. Süla nu a teicie pengou youth corps team nu a zeko ze khrietho chü kevor hau khawa khre se zo di, a nou mezie se zo di, cithie nu rülita, rülilie. Derei krotho hau geinu a theja kekra ngulie we, mu ruopfü kelhou tsa rei mimia mia salie zo. La Dimapur nu ke batuo cü sü mha pete le u mha phi, mu sü teikiu liro, ke Dimapur nu dengue cases hau rei kra phi, mu tei rei kele, tei kele hau la, a zuo puo nu kemezhie se. Derei a süko, mha süko la mo di, kimhie di, RB ba vo di a thuo, a gacha hau cha tsü di ba vo tuo shi hau, le di a mha phi. Kikru nu a dzermia pfü mia die baya, sicü uko mhacha zo nei se, sicü a rei a hie chü di chance cha vo di mhacha balie mo sidi, mhacha rei si balie mo. Kerietho ki la we, a kerietho nu khutie rice cooker nu chalie di dzülie pie kadzü chü mu chipsko se a gacha chü di tsü si vor we, sicü cie a süko le la shü ro a thuo a ngumezhie se ba. Derei Ukepenuopfü u ngo zo kecü kekhrie se a tsüshü di mha kere tei pete nu zo shierei a bu hieliekevi keko pie a tsü we. Siro kechükenyü pete nunu a ya se ba di a bu cie ketso a mhathoko a nei di chü vorlie zhie we. A RB keta ki rei Ukepenuopfü puotei pete nu a nou chü kethepfu mu a khruohi situoya. A mhatho nu rei Niepuue themia kevi se kropuo bu a mhatho chü nu a colleagues chüshü. Uko kelhouzhae a ki phichü phi, derei ukoe a khrie se mu a tarho pevi seshü baya we. Teicie 2 noda parta zhie RB ba vorkecü, sicü Niepuu kekhrie nu tsie la we, zanuo tepfü mu munuonuoko rei a gacha rei si di a pfhü la vor baya we kinu. Hau nu mhapuo si tuokelieu liro, mhapuorei Ukepenuopfü kekhrie nunu a chü khowalie lho. Kekreilamonyü puo kekhrie a ze situo di a chatha mu a meza situoya. Thie a nieko mhodzü nu share ketha hau a kevi keko la mo we, derei Ukepenuopfü kekhrie siro nieko kecha la nu share thalie zo. Ukepenuopfü za bu zapuzayie mu thetse theru pfükelieu chülie thenyü, nieko pezie. Zhapu tei se pevi se keshü la unie pezie. Nieko a ru tuo la hai ba shi le mecie derei, ndu mu ndunie uko khriesarüko sports teiu nu a ro mic se pevi sete zo la nu hai thate ho. Therietho nu kethezie khapie kehou chüshüya. Hieko khriesarüko nuo va di ba do vo Sikkim nu mission trip puo la nu vo di keze kepekro pevi selie siro mhatho rhükevoko nu zo shierei chü pevi sekelie süsü nieko kecha la nu shülie zo mu kethezie pie nieko chü pu lashüya we. Thie nko NBCC Youth Sunday la nu nko mia pete dielieu sü bate süla a phrü keba ki nieko rei nieko ba nu meho baliecie. NBCC Youth Sunday. Thie liro NBCC Youth Sunday mu office kitsatie nu kecha nunyü keyieshüzhie. Tsiedo kecha nunyü kropuo se kezashü di chalietuo. Kitiekinu rei kecha nunyüko se di cha bacie. Kecha nunyü. NBCC Youth Ministryko la chacie. Ministry hako liro Sports and Scripture Engagement, SSE Ministry. Pray for NBCC Student Ministry. Pray for 1C 1Y, hashtag APBY 2 mil. 1C 1Y, One Church, One Youth. Ministry hau liro khriesarümia bu u melou nunyü chü di mission mhatho chüshüketuo la sedeshü mu nunyü hau liro teicie 15 chü votuo. Kehou nu khriesarü krotho krütako la chatuo. NBCC Youth Department keseko mu Association Secretaryko la chatuo. Khriesarü daru, zu, mobile phone se keyiekecü, depression, stress, anxiety, hako bu u pha pfü kebako la chatuo. Khriesarümia bu mha pepikecü, Kepenuopfü chatha mengu mu silieketuo la chatuo. Vo hurei leshü kephrüko, lietho pfü kebako, mu kishükiya chütuo kebako la chatuo. Khriesarü lietho chü kebako la chatuo, u mhatho nu dietho, u nou mvü, mu mia ze kepekrokecü nu vilieketuo la chatuo. Uko bu Khrista kezieu se lhoulieketuo la chatuo. Khriesarümia bu u Nagamia krotho kemeyie kenie se keba krütako la chatuo. A, Naga Students Federation, NSF, Ino Medovi Rhi, President, Ino Imtsi Suding, Vice President, Ino Chumben Khuvung, General Secretary, Ino Temjen Toshi, Education Secretary, Ino Kaisu Chakrie, Social and Cultural Secretary, Ino Heiko Kent, Finance Secretary, Ino Pithungo Shitio, Publicity and Information Secretary, Ino Kevilelhou Zumu, Games and Sports Secretary. Federal Assembly, Ino Kathopi Awomi, Speaker, Ino Mhalevilie Medoze, Assembly Secretary. Autonomous, Ino Kawoka Womi, Auditor General. Phrüshüwate, nieko rei meho ba kemhie, uko cie hako la chalietuo me. Kekhrie Niepuu n pezie n za siya. Kethashüthomia puo zo shierei no kela sier di, la vor kesha tei hau zo shierei pie biekelie la Niepuu n za siya we. Hie thashü we, derei Niepuu, hie n kesha sü rüdi la vorya we. Thie vorkeba hie kehou krotho hau zo shierei khapie n pele lashüya. Niepuu thie hanu NBCC Youth Sunday hanu zo shierei, hie NBCC Youth pemvü di themiako u zhapu tei zo shierei se pevi se shükela n pezie we. Tsie NBCC Youth Sunday nu kesha nunyü kezakeshüko zo shierei khapie n pele lashüya. Niepuu khriesarümia hie tsiedo tei rüdikecü kemhie dophi kekrei kekeshücü nu Niepuu ze kesebie mu hie sü zo shierei khapie n pele lashüya. Noe nu n mhisi mele kevi süsü hie khriesarümiakoe chücie. Hie mia puo puo cü bu zo shierei Niepuu n dieu nu se di thie metilie. Keviu mu kesuo si kekreiliekecü theja süsü ngucie. Siro Niepuu krütamiako zo shierei khapie n pele lashüya. No mhisi mele kevi süsü khapie krütamiako chüshü. Bu zo shierei Niepuu n mhisiu se di Niepuu society la keviu kedipuo do shi kecü rüpie society-u zeviu shükelieu shücie di shüshüya we. Siro Niepuu hie NBCC Youth Department keseko mu associationko la shüya. U Nagamia seyie nu krotho NSF nu krüta shükebako zo shierei pete khapie n pele lashüya. Siro krüta kekrei kekreikecü u mhatho nu Niepuu shükebako zo shierei khapie n pele lashüya. Miatho shükebieko bu zo shierei Niepuu dietho miatho shü u nou mvü di Niepuu metsie puo kemhie, kezie puo kemhie di mia va pezie mu mia va pelhe siro u kepele kevi se di mia bu zo shierei kepele kelhou süsü lhounyükelie süsü shücie di shüya we. Hie mia pete khapie n pele shü di. Jisu za nu chaya we. Amen. Tsie mha kengukecü teiu balietuo mo, kehoulie uko kholietuo me. A kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu, n pezie, n za seya we. Tsie hie Hieko chopuo, no puo za hie chükeshü kemhie, se vor di n chü lado kebia, no japie hau mo shüshücie. Hie khakeshüko bu zo shierei, n lietho kevi nu shü vokelie süsü shücie di, Jisu za nu chaya we. Amen. Tuokepra thuthe 4 khuso 1 nunu 5 ketso. Tuokepra thuthe 4 khuso 1 nunu 5 ketso. Puotsü gei cayieu Mosa kiekelie. Sitse Mosae sie, Derei harie, ukoe a pelelie lho, morei a pfhe rünyülie lho, ukoe Jihovae n pengushü mo itatuo cü la. Jihovae puo ki, N zie nu kebau kedipuo ga? Puoe sie, Kethe puo. Sitse puoe sie, Kelhoupie kijü shücie isi. Süla puoe sü kelhoupie kijü shü, ru süu teinhü puo chüta. Sitse Mosa süu kinu tata. Derei Jihovae Mosa ki, N dzie hashü di puo miu thezelie. Süla puoe puo dzie hashü di süu thezelie. Ru süu puo dzie nu kethe puo chü lata. Uko bu Jihova, uko puonuoko Kepenuopfü, Isak Kepenuopfü, mu Jakob Kepenuopfü, n pengukeshü pelelieketuo la sishü. Hau Niepuu die. Teiso vi we, Khrista u rhakelieu za nu, kerüsuo nu, a ki ha kepekro kebako zo shierei, süsie online nunu kepekro kebako zo shierei pete kelhou lashüya. Uko tsiedo NBCC Youth Sunday pemvü di kepekro keba, kehou keba süha pete rei si bate mu Khristarko menuo se di, tsie ketso puotei se vorkeshü pete pezie we. Uko kecha nunuko rei se kezashü mu nie teisozha hau nu kitiekinu la vota zo shierei Khristarmiako la kecha tei se lashücie kecü rei sü rei se nieko ki chashüya mu. U kehou nu Khristarko Youth Ministry, Khristarko krüta rei vi se mu kepekrokecü nu rei vi kehie mimie kezhü hauha la rei u nei mu Kepenuopfü thezie baya. Mu tsiedo u kenei süha rei se di u kehou nu Khristar pete ze kezashüya we. Nieko program sü ngu bate mu si bate, tsiedo Khristarko youthko bu nu program se pekrakecü sü chü ba. Mu sü medzi di tsiedo Khristamia puo, derei Khrista se zo mote, derei Khrista baluokecü puo bu nu vor uko donu zhapu chüshütuo keba la, Kepenuopfü pezie ba we. A zemia puo ki pukecü, 30 to 45 years donu kebako liro Khristamia rei mo, ketsamia rei mo di, Khriestamia isilie vi shie. Mu tsiedo Khriestamia puo vor uko donu keba la Kepenuopfü pezie mu kenyü puo za rei pushüte, a pfükru Dolie, puo liro Medziphe A Baptist Church nu tsüphrümia puo. Puo lietho la puo shüphrü chükelie liro Eastern Theological College Jorhat nunu puo BD chülie. Süsieu Torch Trinity South Korea nu puo MA in Christian Education rei chülie. Puo teicie kekra mission lietho nu rei tuokecü themia puo. 2012 nunu 2015 ketso, süsie 2018 nunu 22 ketso puo Thailand nu Tamar Korta kecü thechü puo nu Project Life Ministry Mission Organization puo nu English Program Coordinator chü di lietho chü vor. Mu puo n züsie nu sede di tsie ketso NBCC nu Office Executive Assistant chü baya mu puo lietho la NBCC rei theja nguliekeba süha rei sishü. U nei pekreikecü puo liro, u council ABCC rei puo lietho se morosuo di puo va si kevo nu puo pfhekholie di ba mu thekhrüho sie puo ABCC nu vor di mission director chütaketuo sü kerüchülie di bawe. Süla süha la rei u nei pekrei ba mu puo liro, puo kimia za liro Damari isi mu puo nuopfü teicie puo di khrüdie mu puo za liro Vivi isi. Tsiedo a pfükru puo Kepenuopfü lietho chü pevi se ba mu sikecü donu vor NBCC Youth Sunday teisozha hau nu zhapu chüshütuo keba la puo pezie mu Kepenuopfü thezie bawe. Tsie puotei khapie puo tsüshü di puo bu puotei kechako se voketa süha chütuo. Teiso vi we. Khrista a rhakelieu za nu UBC kehou lerkeba, tsiedo puo rüso do di lerkeba pete kelhou lashüya we. A merei bu mhatho chü NBCC office za nu zo shierei kelhoukecü kenei se nieko petso lashüzhie. A kehou za khinhie pukeshü kemhie Medziphema Baptist Church at Medziphema Town za nu shierei nieko kelhou lashüya mu nieko petso lashüya we. A kikru za nu zo shierei kenei mu kelhoukeshü se di vor di nieko petsoshü. Puotei hau ngukelie ki, mha kekra lekecü shü, medo kecü rei shü phi, kecha rei shü sekecü shü, a thuo a le pejü sekecü rei chü. Kepenuopfü n medo liro a kidi motuo mu, derei a chüsumia ga. Derei le, a bu vo di kehou shü sekecü, ruopfü nu zo shierei, kepele nu zo shierei, chü sekecü kehou puo nu vo n zapu chüketuo a süsumia ga, derei no n medo liro a kidi a chülie kenjü le idi putuo mu, idi Kepenuopfü pfhekho kecü shüwe. Teisozha hau nu zo shierei, NBCC Youth teisozha hau nu zo shierei, a bu rei la vor di kehou kemeti sekecü, kehou khriesarümia la role model church puo nu vor di theja ngulie kevi, sizo kemo mission tsatie zo shierei, ministry tsatie zo shierei, a bu vor di theja ngulie kevi, kehou hau geinunu theja ngulie kevi, mha kekra si lalie kevi, puotei hau khakeshü la nu pastor mu puo ze di mhachü kebako, süsie kehou members peteko rei kepezie se di nieko petsoshüzhie. A puotei hanu vor puotei se do idi hieko office nu keza mu a la cha keba ki, hieko General Secretary Reverend Doctor Mar liro, no vozhü ki NBCC, UBC ki nieko pezie we, khakeshü nu zo shierei, dokeshü nu zo shierei, kechashükecü nu zo shierei, encouragement, hieko support chüyakecüko nu zo shierei, NBCC za nunu nieko pezie we ikecü rei pushüliecie idi pukeshü la nu NBCC nieko ki thie ketso NBCC support chü vorkezhü hako la nu NBCC is in a much better place ikecü hau rei se japu shüshüya. Uko NBCC Youth Sunday diebo liro From Believer to Disciple idi diebo chüpie ba. Hau pemvü di tsiedo ketho die kephrüvü phrümeno seshükewa kemhie di pelekecümia puo geinunu tsiezikecümia chükecü nu a mu no n zie nu kedipuo ba ga ikecü hau se di kezanyü tha. Uko cie, uko khie, uko mhu mehoshü liro, kijüu li ta rükrie sekezhü tei puo ba. Kijü hau nu dieliekevi se morosuokecü, thiedzü ki rei, ndu ki rei, n nuowa khro ki rei, se morosuokecü, rükrei sekecü nu ba. Uko Niepuu die nu leketa mhodzü a kecha puo chü perelietuo. Kekhrie Niepuu, teisozha hau nu zo shierei no, a ketha chütho hau bu zo shierei, la vor di n kepelemiako kinunu theja ngu laliekevi, teisozha puo chü lakeshü la n pezie, a tha chü, a tso mo we. Derei, a bu rei, n zapu chüliekevi tei hau khashü lakeshü la nu, a menunu keparko, a dieko bu rei Niepuu, die puo ma kenyi, n kele nu vokelie chüliecie, a thashüthor we Niepuu. Themia kekra a la cha keba, hako rei kecha kelapie uko tsüshücie. Kevi kekro puorei tuo kemo la nu Jisu za n chashüya we. Amen. Pukeba kemhie kijüu tsiki, dieliekeviu si nyü di, terhü merü keba, kekra ba, themia kekra Niepuu la nu, dieliekeviu la nu tuoshükezhü rei ba, derei cierei mia kekra se morosuokezhü hau nu zo shierei, thie, kepele nunu, dieliekeviu la tuoshüketuo la nu, a zie nu, n zie nu kedipuo ba ga ikecü hau se di, a thuo rei a chie tha mu, vorkeba pete rei chie tha we. Kepenuopfü, mia puo bu rei kaketa puo medo mo, kijüu bu kaketa puo medo mo. Uko thie mehoshü liro, ukoe, Kepenuopfü uko khriethor ba, rüsü di, sümhie di puo rüsolie ba. Latsa puo mehoshü liro, kijü, theshü kekreiko nu mehoshü liro, Kepenuopfü rüsoketuo la zo shierei, pekhre di, shie rei lie zhü, tsali chü zorei pesi khoi di tsali chü di Ukepenuopfü rüso keba rei rünyüshü ngu rei ya di, u nou rei megi kecü rei chü. A za khashü keba ki a lesson keseta di, kecha chü, a kese mu mha medo keba ki, mha puo a nu vor, süsü, teicie 13 voketa ki, around this time, July teiki, a Kepenuopfü lie chüketuo di, a die khashü, a dojü ba, sidi, mission field nu vota di, Thailand nunu vo ja pushüta di, ba keba ki mha puo a ketso la mu a ketso lakecü, ketsokecü question puo vor mu süsü, a pfükru, no vo di a lie chüta ba, no mission nu vo a lie chüta ba, derei no n zie nu kedipuo ba ga, idi, a ketso la mu a ketso lakecü shü. A lesson kese keba ki zo shierei, ketsokecü hau, a nu rhie zo di la vorkecü shü. Kepenuopfüe a khrie di, a ngumezhie di, a bu puo lie shükecü rübei zo monyü. Kinu la vorkelie ki zo shierei puo cha kezha sekecü khrülashü di a bu la vo NBCC nu rei tsie puo japu chükecü chü ba. Mha kekra leshü liro a tso mo mission field nunu tuo di ler di office kezha se kepuo nu ler mhachüketuo. Puo transition, mission field nunu japu shütuo di office nu ler policies, documentation, morei press releaseko la, morei letter thukecü hau, mha kipuorei a chüya mo, derei Kepenuopfü kekuo, Kepenuopfü kekhrie la nu hako chü vorkelie zo, a mhapuorei se di mhapuorei se di a kemiako morei a thuo chüliekevi la nu idi se japu shü tha mo. Kepenuopfü a khrokeshü la nu japu shüketha zo. Ketsokecü hau thie uko khriesarüko chieshünyü tha. No n khriesarü, no n mhaphro, n creativeness, morei n qualification hako ba süko mho gei zo shierei Kepenuopfü lie chüliekevi n zie nu kedipuo ba ga. Kepenuopfü Mosa ketsokecü kemhie di, n zie nu kebau kedipuo ga ikecü thie zo shierei a ketso ba, uko khriesarüko rei ketso ba, lerkeba peteko rei ketso ba we. We rei si phre ba, Kepenuopfü, we Kepenuopfü nuonuo shü, no mu a ikecü. A kelhou hau se, n kelhou hau se di Kepenuopfü japu shüketuo, cha kikecü puo nu n kielie ga, morei a kielie ga. Kehouki nu me, family nu me, sieza nuo ki me, morei n mhatho chü nu me, office nu rei lievi, lechüki nu rei lievi, thelhi thevü kechü nu rei lievi. Kepenuopfü uko kiekecü, puorhi kekreikecü nunu uko kiekecü, we tsie keno uthuo u ketso lashü morosuokecü rei ngulieya we. Morei, tsie, Ukepenuopfü a tuo vokezhü chau nu, hau no a la kese keba chau me, a zie nu keba hau, a bu hau se di n zapu shünyü ba mo mo ga, morei hau se di kimhie di n zapu shü pezha salie vi ga ikecü hau rei ketso tha we. Uko, tuo kepra leshü meho voshü liro, we silieya Israelmia kemezhiekecü, Israelmia vo Ijipt nu mia die shükecü hako zeko rei silieya. Kepenuopfüe Mosa kelhou, Mosa vie puo mhathoko, puo ministry nu ketsokecü kezha se puo ketsokecü ki, Mosae puo zie nu kebau kethe puo idi pu, no kelhoupie kijü nu shüwaliecie ikecü ki puoe Kepenuopfü die zekecü shü. Uko tuo kepra dieu mehoshü liro, Kepenuopfüe kikemhie di Mosa kese pie puo bu vo Israelmiako shüphraketuo la, Israelmiako ze par Ijipt nunu uko ze par di Kepenuopfü uko la khakeba promised land nu voketuo hau petse pere details sekecü nunu ngukelie chü. Tuo kepra die hau nu thezeko mho gei zo shierei, Kepenuopfü Mosa dozhükecü, puo kepele nu, puo commitment nu, puo dozhükecü rei ngu, puo bu la Ijipt nu la kevo hako rei ngukelie chü we. We Mosa kelhou mehoshü liro, Kepenuopfü puothuo puo la kese krei kepie keba kelhou puo we. His life was a miracle in the making. Puo mha kekrei kekreicü kese, puo nhicu tse nunu sier puo phichü ketso ze kesekecü pete Kepenuopfü kese pie ba di puo bu hako ze kesekecü shü. Puo uko theze si ba, puo mezhü balokecü nu zo shierei, death sentence puo ze kesekecü, sikecü nu zo shierei, kedimia nuopfü puo bu puo thekie sier. Kepenuopfü puo la, God set him for a great mission. Puo la mission, puo bu mha kezha puo chüketuo la nu puo shüpie, puo rügo pekrei keba ngukelie shü we, süsü Israelmia, mia die shüketuo nunu uko shüphraketuo la nu uko kelakecü shü we. Thie, a thuo a kelhou nu mehokeshü, n thuo n kelhou nu mehokeshü ki, Kepenuopfü uko ze vor haki ketha, uko ze vor haki keba, puo rüso keba hau, it's not a mistake, hau kekrükelie puo nu mo. Kepenuopfüe puo purpose puo, puo mharhü puo bakecü la nu thie teisozha hau nu zo shierei, n jü teizizhau nu a ze ba di ha motaliekevi nu zo shierei, puo purpose puo bakecü la nu a ze vor ba, n ze vor ba, u khriesarümia pete ze vor di puo rüsota di uko ze vor ba we. We Mosa kelhou mehokeshü ki puo miu Jethro tekuo pfhekecü, teicie 40, teicie 40 tekuo pfhekecü shü rahia nu. Kepenuopfü mharhü we puo bu tekuo pfhe ba di puo kelhou bu tsitatuo ikecü mo. But there was something much bigger than that, much bigger than tending the sheep for 40 years. A kelhou nu a tsieshükebau, morei no tsieshükebau, Kepenuopfü sü gei mha keja shüshünyü ba nhie, derei no puo die ze nu, a puo die ze nu lhoushü ba mo mo ga ikecü hau rei se di a thuo a chie vorkeba pete rei chie ba we. Kepenuopfü lie chükecü hoki puo category seya. Puotei kekra tsatie Kepenuopfü u ketsokecü, u challenge shükecü rei ze kese, mission nu tuokecü ki rei zo shierei, Kepenuopfü a vor n lie shükeba, a kitie vo phe nu a kikru ze le lashü liro, a n lie shü ba ze derei a kikru nu hai ba, a kevitho khashü ba derei a kikru nu kesuo kenyü ba, a kikru nu daru kecü ba, a kikru nu zu kekrie ba, ikecü rei ze kese di uthuo u ketso sekecü tei rei shü vor we. Derei thie le lashü liro Kepenuopfü kethediepuorei a khrie shi. A ze kesekecü, a kikru nu ze kesekecü hako la nu a vo di a kikru nu kelhoumia, a kikru kemhie keba mission field nu, zu kriekecümia, morei daru kecümia, morei keshü kenyüshü kebamia ze relate chüliekevi, mha kekra nu a uko ze kekhiliekevi, hako rei lelashü mu Kepenuopfü thezie bawe hako la nu zo shierei. Kepenuopfü Mosa kekrei n zie nu kedipuo ba ga ikecü ki, Mosa kelhoue sü geinunu, puo ministry sü geinunu sedekecü a pelewe. Kekreilamonyü Mosa ketsokecü ki Kepenuopfü n zie nu kebau kedipuo ga ikecü ki kethe ikeshü. Derei Kepenuopfü puo la chüta keba, puo bu mha chüta keba hau nunu, Kepenuopfü, God didn't ask Moses to read a book. Kepenuopfü, Mosa, no leshü hau phrüliecie, hau phrülie liro n khruohi tuolietuo le. Morei no vo training hau zeliecie, silie liro no kediemia, morei mia slave shüketuomia ze parliekevi ideas, strategiesko ngulietuo le ikecü rei pu mo. God started where Moses was. Kepenuopfü Mosa kirapuo ba shi, sü geinunu sedekecü shü. Kepenuopfü Mosa puo zie nu resources, puo khruohiliekevi kedipuo ba shi ikecü hau se di puo mhatho shü ze sede vükecü nguwe. We Mosa kelhou nu mehokeshü ki puo se keba puo zie nu teko pfheyakecü theu mehokeshü ki, it represents Moses' future. Mosa puo sieze, puo thiesie kikemhie do shikecü picture kezha puo nguliekecü shü. It did not represent his failures, it did not represent his fears. Puo thiezü kikemhie chükecü puo kelhou puo lhou vowate shi ikecü puorei se di puo pekekecü shü mo. No hau theze keba hau, a hau gei ja shütuo sidi, hau se di a za shü pezhakecü shütuo we ikecü rei we ngukelie shüwe. Thezeu nieko si pecü se ba, süla nu a mhapuorei pu petsekecü shüla lo ho. Derei Kepenuopfü Mosa bu ketheu kelhoupie kijü shükewa ki tinhü mevikecü shü. Süsie zo shierei tinhüu mevikelie, süsie shülalie kethe puo mevi lakecü shü. Puo kethe hau se di u ngo mhatho shükecü shü. Puo theu hapie Nile rüu gei shü, zhü pete merieketa ngulie. Sizo kemo, kemerie zhü kezhau rei kho kezakecü rei chü. Süsie ketheu sie di tsiekrie gei vükeshü ki zhü par di Israelko bu krieliekecü rei chü. Sizo kemo vor tuo kepra 17 gei meho lashü liro, ketheu hapie ketha chie Israelmia terhü nu kuo zhü zokecü ngulie we. Tsie, a zie nu kebau, n zie nu kebau, kedipuo ga, süsü mhaphro puo lievi, süsü talent puo lievi. Kepenuopfü n tsükeshü süwa mhakipuorei le pecüwa hiecie, mhakipuorei le kerüzawa hiecie, kecü hau rei se di a thuo a chie mu uko vorkeba pete rei chie thawe. Derei mehokeshü, Kepenuopfü, God can use us after he first broke us. U cieshü, u bitsekeshü, sinunu Ukepenuopfü u seyakecü ngulie we. Kepenuopfü we Mosa ze mehokeshü ki puo nhicu tse nu Kepenuopfü puo kieliekecü, puo sizhü nunyü puo tuo mo kishi. Kekreilamonyü puo themiako, Israelmiako, Egypt nunu mia slave shü, mia diemia shü di kemezhie keba süa rei ngu. Puo khunhie puo, Egyptmia puo, Israelmia puo pese ketha rei ngu. Puo nunyü se di sü kelakecü geinunu, puo patient, had a good patient, wrong action ikecü. Puoe puo nunyü di chüshü, derei puo keparu, puo mia dukhrikewa chü. Süla nunu teicie 40 takecü chü, rayha nu tuokecü, teko pfhekecü shü. Hau teiu nu, puo puo kevi kekuo pelekecü, süko pete kha kegiewa, Kepenuopfü no mo liro mhapuorei chülie zhü le, no mo liro a tuo kehie salie zhü le ikecü, puo la rayha wilderness season puo kecü le we. A thuo a kelhou lekeshü, puo tei kekra nu rayha season, wilderness season kekra ze kese puo leliekeviu sü, a theology phrüta di a dozhü Kepenuopfü ki a n die phrülie di khunhie puo vor n zapu shünyü ba le mission field nu ikeshü ki, mha kekrei kekrei kecü ze kekra ze kese, a kikru nu mehoshü liro, hieko chü se shülie mo lo. A puo kelhou mehoshü liro, puo cancer chü di, puo kelhou puotei lhou chalie mote, Kepenuopfü puo ze kecü rei chüte. A süteiki mha kekra Kepenuopfü ketsokecü shü, Kepenuopfü gei zo shierei a nei mokecü rei chü, mha kekra ketso di, a n lie chüta di a phrakeshü, no kikemhie di hai, a gei hai, haita mu, a khunhie puo n lie chüta di, n die phrülie di vor n lie chükecü ki, a puo bu rei a n zapu shünyü shü bakecü hau rei mengu, puo rhei ba di puo bu rei hau ngunyü ba ikecüko se Kepenuopfü ketsokecü, a Kepenuopfü gei a nei mo se di mha keca ketsokecü shü. God didn't answer me at that time. Kepenuopfü süteiki a kechako kelashü mo. Derei vor keno tsa a mission field nu vokelie sie nu zo shierei, süko early early di thapie a pekiekecü shüwe. Kepenuopfü Mosa bu rahia nu tuokecü do puo, a bu rahia nu situation kekreikecü ze kesekecü, n bu rahia nu kikemhiekecü puo ze kese ba shi a tsie si mo derei Kepenuopfü n rüchü ba mo kishi, no tsie ze kesekebau geinunu n rüchü pesü sa di, no a penuo vorliecie, no n kevi kekuo nunu a lie shüliecie le, no n qualification nunu a lie shüliecie le, no n talentsko, n giftko, n mhaphroko se di a lie shüliecie le, süko geinunu a lie shüliecie le, no a sa mo liro a lie shüliecie le. Mosa puo the kelhoupie kijü nu khashü di chü lakelie kemhie, no rei n tho n kelhou khapie a mhodzü nu khashü di, die ze mu kepele nunu mo se a lie shüliecie le di uko keba mo kishi tsiedo rei. N zie nu kebau mhaphro kevi se puo lievi nhie. N zie nu kebau qualification kevi se puo lievi nhie. N zie nu kebau tsali chü si se, guitar morei bajako pesi se, morei diepu si sekecü puo mo kishi. Kepenuopfü sa mo liro, Mosa puo the kethe ketuo, Kepenuopfü mhodzü nu die ze nu khashü kemochie, kethe kethe ketuo mhie zo we. Kepenuopfüe uko Isaia lhidie 3:19 nu pukecü, ae mha kesa puo shüshütuo idi pu. Sü tsie thepar zhie, nha sü, no sü silie mo me isi. A rahia nu cha puo shüshütuo, mu kijü kesie nu kerü puo idi pu. We rei Kepenuopfü u khrie u ngumezhie di tsie chükebau ki rei u bu chü pevi sakokelie, morei we chü pezhako sakokelie, puo japu keshü nu zo shierei u bu tuo kehie sashülie nu di uko chiezhü mo kishi tsiedo teisozhau nu zo shierei. Mosa ze lekeshü ki, n zie nu kedipuo ba ga a pu la mu pu la thate derei hau, u importance kecü la nu a pu la tha, kelhouwaliecie, ikeshü ki, let us all put ourselves in Moses' sandal. Mosa thie nu uko puo teicie 40 se di puo vakra cü vor, teicie 40 se di sü kethe hau se di puo kuonuoko rügo se vor, süko ze khrükhriekecü kelhou nu rahia nu zo shierei uko ze vokecü, hau Kepenuopfü mhodzü nu teicie 40 a hau se di a vakra cü vor di a bu kelhouwatuo le ikecü rei shü mo kishi puo. A hau khatsiwa ro cü sie sü a kelhou sü tsite puoca ba sa mote. Puoca tuo mote, a hau geinunu a vakra cükeba ze, a hau geinunu a kuoko rügoliekeba ze, a kuoko nhanu zo shierei kepeka ze kese ketuo ki a kethe hau se di uko rügoliekeba, uko yaliekeba, a hau kelhouwa ro kimhie tatuo mo ikecü rei puo süko rei ze ketso puotho puo ketso kecü rei shü mo kishi. Derei puo Kepenuopfü die ze di, Kepenuopfü a n die ze di a ketheu kelhoupie kijü shütuo. Mu no ketheu hau gei n kekuo bu lerlie sidi se n za pushüliecie ikecü rei thela nu vorkecü shünhie. Kekreilamonyü puo kethe se kebau, it was indeed puo se puo va krakecü nya. Se di, hau se mota liro puo mhakipuorei puo teko rei pfhelie zhü kenjü rei chü. Kethe hau khawa di kethe kekrei ngulie zo shierei, hau kemhie puorei ngu lalie kenjü kecü rei pele we. Derei Kepenuopfüe si ba puoe hau pele thorta liro Kepenuopfü kezhau, Kepenuopfü kekuo, Kepenuopfü mhatho u ngukecü mhatho chüshüketuo hako rükra motatuo, mu puothuo puo kevi kekuo nunu mhachüliekevi hako rükrataketuo la nu Kepenuopfü hau puo gei pukecü shü we. Puo Kepenuopfü die zekeshü geinunu mhatho, u ngo mhatho kekra shükecü we thie phrü, japushü, mu se u kelhou nu rei relate shükecü shü we. Uko puo ketheu kelhoupie kijü shü kewa mhodzü we, Mosa the, Mosa staff, Mosa ve siu ikecü kie, derei kelhoupie kijü khashü kewa sie, süsie tse nunu, uko chapter 4 verse 20 ki mehoshü liro, Kepenuopfü theu, Kepenuopfü siu idi kieketa shü. Uko ha geinu zo shierei Tsaliko vie reflection puo nguliekecü shü. Tsaliko 23 nu rei pukecü, n si mu n the, a nu thu peloshüya, ikecü rei ngu, u nu thu peloshüya, u rügolieya, kecü rei ngu we. We Khrista u khrieshü, u ngumezhieshü di potential kekra khapie u tsüshü, mhatho, mhaphro, japushüliekevi kekra khapie uko tsüshü, süko nu zo shierei, we Kepenuopfü a zie nu kebau rei n vie zo le ishüliekemochie, Kepenuopfü, he will never use us 100%. Puo mhakipuorei zakrie puo se tsilie kenjü kecü rei chü we, a peleya we süha. Kekreilamonyü a zo shierei, a kethashütho zo shierei hako rei ze kesekecü shü. Teicie kekra a nhicu tse nunu a khunhie puo phichülie, jalie liro, vo Kepenuopfü lie chütuo missionarymia shü di, sidi cha a nhicu tse nunu chüliekeviko nu a hie chü di lhousier. Derei a thuo a mehokeshü ki, mha kekra nu tso mokecü shü. A Kepenuopfü japushünyü ba, derei a kikemhie di Kepenuopfü japushülietuo shi ikecü rei si mo, a mhaphro rei ba mo, leshü phrü kesier nu zo shierei, I was just a regular student. Mia pass lieya ro a rei pass lieya, a chü se chülie mo, mia mhodzü nu zo shierei, a rashülie mo di, mengakecü, mia mhodzü rei sie thilie mokecü. I was always the behind the scene. Mia sie kutha di lhousierkecü themia yopuo zo. Kepenuopfü la mo liro, thie teisozha hau nu rei, sier di nieko mhodzü japu chülie kenjü mhakipuorei. Kepenuopfü n zie nu, nu mvü, no nu mvüyakecü, a hau chü di a nyiya le, a hau chü di a nu lolieya le, morei a hau chü di Kepenuopfü japushü pezhaliekevi le ikecü n zie nu khakeshüu mhaphro ki kedipuo ga idi a thuo a ketso ba, nieko rei ketso ba we. Puo n bu hau geinunu kikecü puo chü pezhashünyü ba ga, u khriesarümia kekra ba haki, tsikenuo, hieko youth pastors vie puo statusko nu follow shükecü, khriesarüko, uko participate chüshü, mha kekra nu active se di, japukeshü nu zo shierei, krotho nu zo shierei, sports nu zo shierei, puorhi kekreikecü nu Kepenuopfü japushü di kepekro di, u nou mo mu u nei se keba hau rei ngushü di u chie se baya we, Kepenuopfü nieko se di mha kezhashü sekeba hau rei ngu ba mu nieko bu rei hau geinunu rei puo japushü pezha saliekevi u kecha we. A Thailand nu vo kerieki mha kekra a la kesakecü, mha kekra a thuo a ketso kesakecü rei chü we. A Kepenuopfü a kekhrie nu teicie 9 mese ki puo vo puo japushükeshü shü. Derei teicie sede kerieko we a la resekecü, a mhasiliete, a keseliete, morei a cross cultural training pieliete isi di vokecü rei chü. There was pride in my heart. A nunu a chülie vite cü sie sü idi a vokecü rei chü we. A dietho di puwa Kepenuopfü, sügei sünunu Kepenuopfüe, no, you have to unlearn many things. No mha kekra unlearn chüwa di a lie chü morosuo le ikecü se a rüshükeshü shü. A menga sekecü, a mia mhodzü nu sie a thuo confidently mhachülieyakemo themia puo. Süa rei, it was a pride for me. A süa se di a comfort zone chüte, a süa se di a sünu bakecü thie, a sü ha mo ikecü le ba, derei Kepenuopfü lie keshü si mo, Kepenuopfü lie chü re zo shierei, to re zo shierei, u dojü shü morosuokecü, Kepenuopfü lie shükecü sikecü nu ba. A menga sekecü nu zo shierei, Kepenuopfü lie shüketuo la nu, Kepenuopfü no n thuo a bie tse bie cha shie ikecü rei se di keshashü. A thekhrü kerieko, a mhakipuorei mia ze kezaya mokecü, a thuo a room nunu kra di kecha chü, Kepenuopfü a n lie shüta di parkecü hau a decision ketho tuo pie di par mo mo ga, no a bie tse bie sa shücie, a bu n lie chüta di haki vor di kemenga bata hiecie, no a bu kikecü puo sisa morosuo ba ga ikecü nunu Kepenuopfü mha kekra nu a khruohishü. Kekreilamonyü teicie kerie ki first few years teicie kenie se sü we vo di Thailand nu mhachükecü, uko die si mo, uko culture si mo, morei kikemhie di mia kehou baya shi, morei kikemhie di ukoe family setup, morei society setup kimhie shi ikecü rei, u haki nunu training lielie, research chü di vo zo derei, it was way different. Kepenuopfü puothuo a bie tse bie chashü kecü rei chüwe. A vor kere teicieko a bu English pethaketuo la vokecü süsü a sidi vo zo. Derei sümho gei rei a bu kikemhie di n zapu chü salie vi ga ikecü cha kevo ki Kepenuopfü a gei mecü mecie di, no se n zie nu keba n nei di mhachüyakecü n hobbiesko rei se di a zapu shüliecie di a rüshükecü shüwe. A photography rei a nei sekecü shü, a mhathukecü rei a nei sekecü shü, süla nunu ministry nunu a bu kikemhie di n zapu shülie vi ga ikecü. Hieko rünako nu vokecü ki a die pie mia rüshülie mo, mia die si kemo la nu mia rüshülie kemo ki zo shierei, a bu a camerau se di ministry vieko capture shü. Morei hieko vo di kehou keba ki zo shierei, mia ze kerüchü keba ki zo shierei, translate chü kewe a tsü keba ki a bu thezeko thupie la ler di, hieko newsletterko nu zo shierei keyiekelie chüwe. Kepenuopfüe a bie tse bie chashü, a puo Thaimia die silie kemo ki zo shierei, a bu mha kekreikecü, a zie nu keba a hobbiesko rei se di puo lie chükecü shü. Thie Kepenuopfü a ze haki vorkeshü rei Kepenuopfü program kezha zowe. Mha kekra a la kesakecü shüwe, a mission field nu vokecü, a chüya kemo, mha kipuorei letuoya kemo. A mha kipuorei ministry-e haikecü puo nhie, ministry-e tsiezhü puo nu voya nhie cü ikecü rei ze letuoya kemo, a mho gei rei pemaya kemo, ministry shükecü shü, süsü puo liro red light ministry, vo prostituteko donu mhachükecü. A haikeba, a vo kerei ki, a süsü teiki, a kiya molo mu, a la medo kephi rei kekra ze kesekecü shüwe. Prostitutemia ki zapu shüta di vo ro, u se potential customer, potential clients, uko vie customer, uko vie clients nhie di, uko kele pete sü, süla nu, medo kephi rei ze kese sekecü shü, uko ze zapu shüta, uko ze keperota di, relationship build shüta di, uko ki vokecü ki rei, mha kekra nu, Kepenuopfü puothuo kekro krükrei zokecü khapie u tsüshü di, u bu hieliekevi, uko ze kepero di mhachüliekevi rei chüwe. Kedieki nu, juvenile homesko nu, a mha kipuorei letuoya kemo, thechüko nu rei a ze vo di zapu shükecü shüwe. A moviesko nu we nguyakecü, tattoosko u mo sü, morei u ngupie michie sekecü, sümhie tuo zo, hieko vo di kedieki city nu, hio bayakecü city nu, maximum prison nu, thekhrü puo nu, va puo vo di, zapu shü English pethakecü chüya, sünu zo shierei, a mha kekra silie we, a kechü sekecü rei shüwe kerieu liro, derei keno, Kepenuopfü puothuo keko khashü di a tsü, a bu mha kesa rei silie. Hanunu, kedieki nu vo zapu shükecü ki rei, menuolie morokesuokecü hau rei se di, a pesi lashü, a pengu lashükecü shü. Kekreilamonyü a kedieki nu vo di zapu shütakecü, teiso khise a Facebook status nu, a a we are going to prison for ministry idi thupie, remember us in your prayers sizü status puo khashü. Sikeba ki mia huo a dieu a status-u phrü kekrülie di ABCC ki report chüshüte, a pfükru vo kedi kinu bate shie, puo la sa balie shie ishü. Süla nunu, okay, maybe a hau rei a la lesson learn chülie kevi kezha puo zo mecie. A hasie a statusko update chüshüko nu rei, I have to be more careful. I took it as a lesson sidi, a mha kekra rei silie kecüshüwe. Kepenuopfü we ketho die nu mehoshü liro, Bible nu Ketholeshü nu mehoshü liro, Kepenuopfü puo themiako se di mha chükecü, puo rhei kekreikecü nu chükecü ngulie we. We David dze mehoshü liro, puo zie nu tsiediro sidi pu slingshot, sling puo ba, sü se di puo Goliath penyükecü shü. Samson zie nu kedipuo ba ga idi mehoshü liro, gada meco ru, hau se di puo Filistimia mia nie puo kezie dukhrikecü rei chü. Thenusamiapfü mha kezhü, thenusamiapfü puo zie nu dapra kenie bakecü rei ngulie we. Sü se di puo keba pete khashü di mia khruohiketuo la puoe khatsikeshü, puo zie nu kebau sü khrie mo zo di khashü Kepenuopfü la nu. Maria dze mehoshü liro, Bethany nu tier pie Jisu kenhekecü hau rei ngulie. Puo zie nu keba puo ma keretho hau se di Kepenuopfü Jisu kekhruonie kesekeshü, pethakelieko mhakipuorei letuoyakemo, hau kese pie Jisu tsüshükecü ngulie. Tabitha, samiapfü dze mehoshü liro, puo zie nu thepre, needle yopuo ba, hau se di kezhümia, ketsopfümiako nya terhükecü shü Jopa nu. Uko theze hako puorei kekreikecü nu tsie keno silieya, uko zie nu bakecü mhatho mo nhie derei ukoe uko kevitho khashü di Kepenuopfü la mhachükeshü nu mha kezha shülie. Puo siata zo shierei, puo shü perhei lashü di puo bu la sier di kezhü ketsopfümiako khruohiketuo la nu puo zie nu kebau se di mhachü lakecü ngulie. Thepfunuomia yopuo, puo zie nu niekhrüda pengou kho kenie se vor mha kezha shükecü, mia 5000 va chükecü, hako pete Ketholeshü tsie keno a ketso, a remind chü lashü, n remind chü lashü zhü zowe. Uko zie nu hako ba di uko se a lie shüshüle. Uko hako se di khatsi pie a tsüshü di a lie shüshüle. Nieko zie nu kedipuo ba ga, a pfükru no n zie nu kedipuo ba ga tsiedo, no se a japu shüshülie vi mo ga idi. Uko ketso phre bawe, khriesarüko rei ketso phre bawe. Uko tsie keno teisonhie, there are always opportunities to sow the seed. Kepenuopfü kekhrie die hau themiako nu lashülie vi kevi, puo tsie khashülie kevi, we teisonhie ze kese baya. Die kecü, die kezhü tuonuo yopuo zorei vi nhie, Kepenuopfü n khrieya le, Jisu n khrieya le, morei phone call yopuo zorei vi nhie, a n la cha ba ho, no n nou thepfuliecie, no kikecü puo ze kese ba shi a si mo n kelhou nu, derei n nou thepfuliecie, a n la cha ba ho ikecü die yopuo rei lievi. Morei message yopuo, text yopuo, a n rükra bawe, Kepenuopfü bu japie n tsücie ikecü yopuo nu rei, we Kepenuopfü kekhrie tsieu lapie mia nu chülie vi we. Mha kekra Kepenuopfü lieshüta di tuokeshü ki, mha kekra a nu vorkecü shü, a thuo a ze pu pekra thate derei mission ze perozhü la nu nieko rei relate chülietuo nhie di le tha. Mha kekra a nu vorkecü shü, süsü Kepenuopfü a n lieshüta, a n lieshüta di tuoshüte, a kikru hai ba, a n lieshüta di hai ba, a kikru nu haikecü puo ze keseshü. Puotei kekra we lekecü, Kepenuopfü lieshükecü sie we sü, u kikru sü mene mhie batatuo, u kikru sü thenu kerü rübeitatuo, thenu kenyi rübeitatuo, keze kevi rübeitatuo, idi le bataya, derei sü ketho mo. Kepenuopfü liekecü, Kepenuopfü lieshüta di tuo kemo mhodzü ki, mu Kepenuopfü lieshüta di tuokecü sie, a lekecü, medo kephi hieko kikru gei vor pekrako nhie kecü rei le. A zürieu, a siezeu, daru nu, zu kekrei nu rei, Kepenuopfü nei moshükecü, u thuo u mengu se kezhashükecü, a mission field nu vokecü ki zo shierei, hako ze kesekecü, uko la cha si morosuokecü, morei a kikru nu kiya kemezhü shüliekemo, a mission field nu tuo di uko a za kengakecü, a n za kengakecü ikecü rei ze kese, Kepenuopfü lieshükecü, we medo kephi ze kese zotuo, derei medo kephiko nu Kepenuopfü u bu kuokelie khapie u tsükecü rei shüwe. Thie, teicie 13, teicie süko meho la vokeshü ki Kepenuopfü dietho tsi zo, miatho tsi zo kecü rei ngulie we. A kikru nu kesekecü hako rei se di mia kikru nu, mia kese zhü keba, mia zu krie zu ze kikru, morei mia daru kecü kikru, morei kiya kemezhüshülie mo di kikru sede kebako ze relate chülie di, uko ze Kepenuopfü die rei kezaliekevi tei rei ze kesekecü chüshüya mu, a kikru nu haidi sierlie, morei a family nu haikecü problem face lie ikecü ki, uko rei a uko understand chü bakecü chü di a die Kepenuopfü dieliekecü rei chüya we. Uko dieliekevi tsali danu rei kelikecü shüya. Lie mere vi zhüte ikecü shü. Lie mere vi zhüte, n zie nu kedipuo ba ga, lieyieu la n zie nu kedipuo ba ga, a zie nu kedipuo ba ga, kehou nu khriesarüko, nieko zie nu kedipuo ba ga lie, lieyieu la, tsiedo, uko mia puo kecü, u thuo u ketso kesa phreshücie. Uko mia pete pastormia chülie lho, mia pete missionarymia rei chülie lho, morei kehouki nu liethomia, morei evangelistmia rei chülie kenjü. Derei we chüliekeviu sü, a zie nu kebau, n zie nu kebau, sü pie Kepenuopfü mhodzü nu vor di, Kepenuopfü bu, Kepenuopfü die ze nunu tuoshükelie se, we mha kekreikecü, u thuo, u mhatho chü nu, leshüki nu, u office nu, puorhi kekreikecü nu Kepenuopfü lie chülievi we. Puothuo, themia mhodzü nu we kecü puo lierei vi nhie, kezha puo lierei vi nhie, Kepenuopfü la we pete ketou zo we. Uko Ketholeshü Kesau nu zo shierei, Jisue Pitor ki, no n jal se phi kesü nu kelhoushücie, ikeshü ki, Pitor mhakipuorei puo die, no a gei si di pu hiecie ikecü puorei pu mo. Pitor mhakipuorei, I am a seasoned fisherman. A sü kho ketemia, professional secümia puo, derei no kikemhie di a gei pu ba mu ikecü puorei pu mo. Pitor we Jisu die ze di, kesü nu phi di, puo jal kelhoukecü chüshü di, sügei sünu Kepenuopfü zayie chükeliekecü rei chü. Kepenuopfü Joshua bu Jeriko dahou rükhishükecü pu Joshua die ze nunu chüshükecü rei ngulie we. Mu we die ze nu mha chükeshü ki Kepenuopfü kekuo nguyakecü hau rei tsie keno u kelhou nu rei mia puo puo kecü ze kesekecü pele we. We Khrista siezekeshümia, mha kekra chünyü ba, derei puotei ketsa, puotei tsie gei ikecü hau nu no jo chülie vi ba ga, a jo chülie vi ba ga ikecü hau rei u ketso lashü morosuo. Dieliekeviu, the gospel is only good news if it arrives to the lost in time. Katata kezhü, Kepenuopfü dieliekevi silie mo di katata kezhüko ki dieliekeviu puotei tuo gei vor tsolie liro, we dieliekeviu idi kelie vi. Si mo liro, puotei gei vorlie mota ro, that is not a good news. Katata kezhüko ki, no dieliekeviu puotei tuo gei kimhie di uko ze kezashülie vi ga. We Mosa puo zie nu keba ketheu sü kekuo se di we kemerie zhü kezhau shükho mo lierei vi nhie, derei tsie keno we opportunities ngulie di Kepenuopfü kekhrieu se di katata kezhüko ze promised land nu uko bu kelakelie kesa puo, kelakelie ketho puo, Kepenuopfü uko khriekezhü kekhrie puo silieketuo we opportunities tsie keno ngulie vi. We Mosa kemhie di ketheu se di, tsiekrieu vüshü di sügeinu zhü par di, uko bu kriekecü mhatho u zie nu ba mo nhie, kekuo u zie nu ba mo nhie, derei u khie u mehoshü liro, khie terhü merü kezhü, kezhü ketsopfhümia, khrokecümia khrohiliekevi, u zie nu ba we, mha kecü kerü puo, kecü kekrie, morei pfhemenei, morei prisa kedu nuoye se di, uko bu khie thie terhü merü kecü hako rei va philiekevi chülievi. Puotei keca we pulpit ki sier di japushü keshümia se Kepenuopfü liethomia ikecü rei letaya mo kishi. Derei a thuo zo shierei si tuokelie mission field nu tuokecü ki, mha kecü kerü behind the scene kecü, mia mhodzü nu chüpie wow ikecü factor zo kemo, kemekrie di mia siku nunu mhachü, zi di mhachü, u nei si di mhachü kecü zeko rei lela baya, hieko vo Khorat nu, hieko church liro 60 kilometers ki puo ba di rüna puo nu vo di Nondeng church kecü puo nu vo di, Dioba nhie vo japu chüyakecü kehoukiu nu. Mia kekra tsatie, krütamiako kekra tsatie, a nhie pukeba kemhie hieko vo Red Light Ministriesko nu japu chüyakecüko la nu. Kehou nu krütako, mia kekra tsatie, thethenulie, prostitute chü di, u kelhou khapie Kepenuopfü tsüshü di, tsie vo kehou krüta shükeba, mia kekra tsatie ro sikecü themia, shüse shü di kepele nu lhou sier di Kepenuopfü kekhrie sikelie mo, mia mo, derei Kepenuopfü uko kekelie, sügeinunu uko rei chüliekeviu nu Kepenuopfü japu shü di kehou nu krüta shükecü rei shüya, sizo kemo, kehou nunu sier pulpit nu japu shü zo kemo. Mia kekreimia rei ba, kehou kha kewa sie Thailand liro kehou ki zha ba mo, mu uko culture liro kehou kha kewa sie keze kehou ki kitie la par di mhacü kecü shüya, mu mhacü kecü ki kepekro di huoniehuo ze ketso kecü rei chüya, mhacü kelie sie thenumiapfü puo baya, puo liro mia zuonuo mia tsanuopfü puo, puo kehou nu rei, puo za khashü li rei puo sier chükecü rei puo kerei sie di chüya. Derei süla nu hieko puo character, puo personality siekecü la nu puo bu, puo kerei kecüko chü motatuo ikecü ki puo liro sier di pulpit nu mo di, kehou kha kewa sie mhacü kelie sie, hieko mhacülie liro mha khrüyakecü, hako puo nei sie di, tehie mekhuko khrükecü, tehie mekhuko spoonsko, forkko khrüwa di süko kekuepie puo nu khala baya, puo kaza chüya mo hieko, puo nei sie di, thenu kekreiko part lielie kenjü kehouki nu part lielieya kemoko ze di süko chükecü shü. Süsie, mia nie no puo lung a chü di ba puo lirei puo leshü phrü mo derei puo chüliekeviu, puo zie nu kedipuo ba ga, puo zie nu phipfü, broom puo ba, nieziro puo ba, puo khise mia vor kehoukecü mhodzü, kehouki compound nu cho kemesawa sidi, mia vorkecü mhodzü süko chü kemesa kha ba di, hieko vor kehoulie, u nei sekecü shüya, puo zie nu kebau, puo sü se di Kepenuopfü japushü, thenu hapfü puo zie nu kebau, puo dishwasher morei hau sabu kikemhie kecüko kro se di, teli gali khrüya shikecü ho, hau puo zie nu keba hau se di Kepenuopfü japushü di, Kepenuopfü lie chükecü shüwe. Sükemhie, uko thuo, uko thau mehoshü liro, Kepenuopfü kithede puorei uko khrie shi, uko la zocü we, leshüki nu vo, kam rei chü, morei Kepenuopfü mhaphro kekreikecü khapie uko tsükeshüko rei se di, puo japushüliecie, ikecü hau rei se di, uko mia pete chie lashüya, a thuo a chie lashüya, nhie pukeshü kemhie, Gospel is only good news if it arrives to the lost in time. Ikecü kemhie hau se di, uko chieshü di, thie kehou hau bu zo shierei, NBCC Youth Day nu zo shierei, we Kepenuopfü japushü pezha sako keliekevi, hanu rei tuo kehie sashükelie shücie. U thuo lekecü Khrista kepelemia, Christian faith isn't about just knowing about the right verses. Bible nu verse yo, a si bale, a se, a sü pu si bale do puo shi kecü. Or Christian faith isn't about singing the right songs, morei preaching the right sermons. A sü si bale, a sü phrülie vi bale, a tsali sü a shülie bale, vi bale ikecü ba chie, Kepenuopfü ba mo le n melou nu, Kepenuopfü a melou nu ba mo le. It's all about confidence in yourself. N thuo n geinu, a thuo a geinu, a chüliekevi confidence-u zo. Derei, a chükebau, a Bible verse phrükebau, a dieliekevi zakebau, a tsali chükeba hau, Kepenuopfü la nu chüliekevi keba zo ikecü hau, uko nu balie di Kepenuopfü japu chü pezha sako keliemia chü phrelie thenyü, a thela nu kecha puo chülietuo. Kekhrie Niepuu, hieko n mhodzü nu tha di, hieko n peleketamia idi, n japu shükecü rei tei ze kese, tsie mu tsie keno ze keseya. Hieko bu, Hieko n kepelemia kecü hau, kelhou hau lhoupie, hieko khie keba, n si kemoko mhodzü nu rei lhoupie uko pekieshükelie shüliecie. No hieko chathashükelie shüliecie. Hieko bu haki nunu kirapuo vo satuo shi, morei hieko zie nu tsie kebau hau se di kikemhie di n zapu shü votuo shi, no kekuo krükrei zo kecü khapie hieko tsüshücie. Khriekesamiako thie, uko mhaphro, uko talents, uko creativeness kekra ba, hako mho gei zo shierei Niepuu, uko bu hako se vor n mhodzü nu khashü di, no hako chü kemesa pie uko tsüshü di, uko bu se n zapu keshü nu rei, n kedi shü pezhakecü hau nu rei tuo sashükelie shüliecie. Hieko bu kedipuo hieko zie nu ba shikecü hau se di n mhodzü nu vorliecie, sidi hau bu n la n kedi keshü, n kedi shü pezha sako ketuo la, theja, hieko zie nu keba hau se di mia khroshükelie, kezhü ketsopfümia tuo mo ki shi, khrokecümia tuo mo ki shi, keka nu tuo kecümia mo ki shi, Niepuu no hieko zie nu keba hau se di hieko bu n zapu shükecü nu tuo kehie sashükelie shüliecie. Hieko thachü tsi zo we, hieko bu kehouki hanu lerkelie nu tuo la prakecü ki, no hieko remind shü lashücie, n zie nu kedipuo ba ga, no sü kikemhie di se a zapu shülie vi ga ikecü hau rei hieko remind shüshü di hieko bu lhou kevo nu, hieko mhatho chü nu, hieko merei bu nu zo shierei, hieko zie nu kebau se di n zapu shü pezha sashükelie shüliecie. Hie kevi kekuo, hie ketha chüthomia, hie kevi kekuo puorei tuo kemo la nu, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu chashüya we. Amen. Nieko pezie. Ukepenuopfü die kesuo mu kelhou zhapu puoma kere se kekra se vor uko pete chiekeshü la, a pfhükru n pezie mu n kelhou zhapu geinu mu Niepuue n khrokeshü geinu hieko pete rei tsiedo khriesarüko zo kemo vorkelie pete rei theja ngulie we mu uko sikelie u chiekeshü die süha se di pete rei lhou lashükelie süha chü thienyü n dzie nu kedipuo ba ga kecü süha se uko pete ketso ba. Mu we kedipuo ba shikecü sü se Kepenuopfü tsükeshü geinu, Kepenuopfü mha kezha chüshüyakezha, u kele kezie rei chüshüyakezha hauha rei rükra di uko u khapie Niepuu tsü khe. Uko tsie keze di Kepenuopfü he puo kerükraca hau nu leketa chütuo. Mu Kepenuopfü zhapu die rünyü keba ki mhapuo lekesakelie süha liro mo, mu puorei die kepu rei pukeshü süha liro, we u khatsikeshü geinu Niepuue u se shüyakecü süha pushü mu thie rei uko vorkebako mha huo nu u khatsi shüliekemo morei mha huo nu u thuo u kepekecü mu Kepenuopfü mhodzü nu u khatsi shülie mokecü huo ba liro, u thuo u pfhü kesa lalie di Kepenuopfü mhodzü nu vor di u surrender chü la pie puo tsüshüliekevi puotei kevi puo kecü süha rei uko leshü khe. Vorliecie, Niepuu he nu. Morosuo bikecü la mo, derei vorlie viketa la. No kekuo keba la mo, derei no thachükecü la vorliecie. Vorliecie, n thuo n kevi kekuo la mo, derei no ngukemezhie mu kekhruohi se morosuo keba la vorliecie. Vorliecie, no Niepuu khrie keba la, mu puo khrie salie nyü keba la vorliecie. Vorliecie, Niepuue n khrieya, mu puo thuo puo phou khapie no mu a tsükeshü la vorliecie. Vorliecie, sidi rheila siketa Khrista ze kesecie. Kekreilamonyü we puo mo zokecü la vorliecie kecü süha Kepenuopfü thie uko pete kie ba we. Lietho chüshüketuoko nieko pezie rei haki kholietuo mo. Uko die hakoha le di keze Kepenuopfü he nu kepekrokelie süha chüshütuo we. Deaconko mu kekhruohishüketuoko nieko pethokeshüko nieko pezie rei haki kholietuo mo. Chazou kethako nieko pezie rei puo nu lerlietuo mo, chazou kethako puo nu lerlie di uko Niepuu kekratsa kese nu keze hakia tha di puo nu tha di kepekrolietuo mo. Kepenuopfü die puo leshükhe. Romiako 12:1 mu 2 nu pukecü. Süla, a siezedzürieko, Ukepenuopfü u ngukemezhieu la, a nieko bu nie phou pie perhei ruosuokechü, mesa mu Kepenuopfü bu lieliekeshü chüpie, puo tsünukecü nieko hüshü ho. Süusü nie ruopfü kelhou rüsuo ketho zo. Kijü hanu rüliko mhieta hie, derei nie nou chü kesa pie, nie chü pekreilie, sitse nie Ukepenuopfü medou silie vi. Süusü keviu, leliekeshüu mu vilo tsokecüu zo, isi. U nou chü kerünuo pie Kepenuopfü tsüshü puo die hakoha rünyüshükhe. Korinthmiako kerieu 11:27 nunu 30 haki ngukelie. Süla kehoupuorei puotou chü mo di, Niepuu niekhrüdau cü morei puo hieu krie ro, puo Niepuu mou nu mu puo zieu kitsatie jotatuo. Süla kehoupuorei puo thuo puo rüli le menuo di, niekhrüda sü cü mu tehie sü kriecie, isi. Uko pete bu reflection mu introspection hauha chüshünukecü ketho die nu pu. Rükrei di, u nou se di, mhale mo di, u thuo pfhülie mo di, Kepenuopfü kerükra hauha seta suokecü süha pushü. Süla uko vorkelieko pete doyopuo keze di, sizi zo di, u thuo u pfhü kesashükhe. Kecha chülie khe, n thuo n rüli le menuoshükhe. No kimhiekecü thapuo nu ba ga? N kejo kemuko rükrashü, sükoha leshü di, kecha chüshü, phrashü, Kepenuopfü ki u kejo chalie, u chü kesa lalie di, uko keze u dojü chülietuo we. Pete rei keze di, kecha chülie khe, u thuo meseu nu. Kekhrie Kepenuopfü, hieko mia puo puo kecü, meliu keze di mhodzü n krus phi nu la vorya we. Hieko thachü thorkecü la, bavüdo hau nu rei hie kelhou nu kekrükewa, jokewa, phoumakewa hakoha rei rükra kesa laya. Hie pfhe, hie die nu zo shierei, hie zhorüli nu zo shierei, kelhou nu zo shierei, mia ze keperokecü nu zo shierei, n nei kemo chükewa, n medo varhokewa, sikecü batuo zotuo mu. Niepuu no tsiedo hieko mia puo puo kecü kejo vashü di hie chü kesa lashücie. Bavüdo hau nu hieko n kerükra hauha tsütuo di, hie kese keba tei hau nu no ngumezhie di, n ruopfüu se di hie melou thelashücie. Idi hie bu nu n kekhrie ngukemezhie hakoha le medo pesu di n mhodzü nu vorliecie, mu hieko n mhodzü nu vorya we. Kethezie se n tsüya, mu hieko mia puo puo kecü hie kha tsila pie n tsü di Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Amen. Ketho die nu ngu lakelie, sitse puotei tso vorlie tse, puoe pethakelieko ze mhacütuo di kebalie. Sidi puo sie uko ki, a kemezhieketa mhodzü nieko ze ciekevo nyi hau nei nyü thor vor zo. Kekreilamonyü a nieko ki pu toushütuo, Ukepenuopfü kedi süu chütsi vorliekemo chie, a mhakipuorei nieko ze hau cü lalie lhoketa la. Sita. Puo niekhrüda chüpielie di Ukepenuopfü seshü di bie chüpie uko tsüshü isi. Kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu, hieko puotei bavüdo kemesa hau nu, n rükra di niekhrüda hau chüketuo tei hau nu, noe kerhei niekhrüdau zokecü phraya we. Noe hie ruopfü va chüshü di hie bu n geinu metilieya. Niekhrüda hau bie chükeshü ze di n kekhrie ngukemezhie kiderei süsi rükraya we. No hieko la kemezhie tsikeshü la n tsheya. N chüsü niekhrüda hau chükecü nu hieko bu chüphou nu rei mu ruopfü nu rei metiko kelie chücie. No niekhrüda hau mhodzü chücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Süsie puo tehieu rei chü pelie di jashü di khapie uko tsüshü isi. Kecha chülietuo. Kemesa Niepuu, hieko n zie sünu tehie hauha kreikecü nu, n rübei kerhei khashüyakecü rükraya we. Noe hie kejo vashüya, no kerüli ketho khashüya, n geinu sede kesakelie süha baya. Tehie hauha kreituo di dojükelie tei hau nu no hieko la krus geinu n zie pekrushü di kemezhie tsikeshü hie bu rükra mu si kesa lacie. No tehie hauha mhodzüshü di kreikelie hau nu hie chü kesashücie. Lietho chüshütuo di khorkelie hakoha bu rei n lie chükeshü hau nu theja ngucie. Mhatho chü voketuo pete mho no jashücie mu chü kemesashücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Za keba ki liethoko bu rüzalieketuo la puo kie nu kebako nieko pezie rei puo khietsa phirshü di zakecü bu rüzaliecie. Corner nu kebako nieko pezie rei, keyiekecü nu rüzalieketuo la nieko pezie rei puo khietsa vorshücie. Kerükrie nu zakecü puotei lie zatayakezha la, kerükrie nu za periewa idi, liethoko bu rüli di pekhrotsa la lerkelie süha chütuo süla, pekhro nu kebako nieko pezie rei, süke sihie di kepfhe zashücie. Mhapuo uko le ba morosuokecü liro, Khrista liepie u kelakelieu chüliekemo, morei penuo kesaliekemomia bu, kerükraca hauha cüya mo, süla sürei le balie, mu piekelie pete zo shierei, nie chü nie ba nunu uthuo u pfhü kesa lashü, nie kecha chülie, idi kepfhelie di, uko pete rei kemetha di sekelie chütuo we. Kemezhie mu nie pie mesiyakezha khie a ki vorliecie, idi Jisue pushü. Siro a kerüli pie nie tsütuo. Nieko a vocie pfülie, mu a kinu mhasilie. Kekreilamonyü a zho vi mu a nu kuo mocü la. Silie liro nieko nie nu kerüli ngulietuo. Kekreilamonyü a vocie pfürü mu a pieu rei medza. A ki vorliecie, siro kerüli pie nie tsütuo, idi Jisue pushüwe. Jisu ki vorlie khe, puo za kelie khe, u kejo phralie khe, Niepuu rüchü khe. Niepuu ki kekhro mu kekuo kesa cha khe. niekhrüda ngulie kemomi baluo me? Nie dzie ha shürei vi. Balcony gei tehieu ngulie kemomi baluo me? Pekhro nu niekhrüda ngulie kemoko nieko dzie ha shütuo mo, pekhro nu, okay. Di baluo, puo sie nu kera cie. Pekhro nu tehie ngulie kemoko. Okay, okay. A zatsa di huomia ba sa mote nhie. Okay. Kepenuopfü henu kepekrokelie hauha ngukemezhie nunu khrükeshü mhatho puo we. Miapuorei uthuo u kevi kekuo la vorkelie mu sekelie süha mo we. Kepenuopfü ngukemezhie puo kekhrie kesuo hakoha le di uko keze kemetha di kerükraca hauha chülie khe. Ketho die nu pukecü hauha teigei keker niekhrüdau zo, liepie tsüliecie hauha a mo zo isi. Uko pete kemetha di niekhrüdau chülietuo me. Tehie hauha rei nieko la nu krükepar, a zieu la dietsi diekhokelie thezho kesau zo we. Nieko hau krie phrecie isi, uko pete kemetha di tehieu rei krielietuo me. U nunu Kepenuopfü thezie ba zolie idi uko rüsuo melou, kethezie melou se di thekha tsaliu chülie idi keze puo rüsuolie di puo thela chükelie süha chütuo. Keze kenourhe ba zolie di krütako bu sie rei thekha tsaliu chüshütuo. Uko pete keze sie thalie di, tsali khu 231, 231, Jisu lie chüliecie, hau kelilietuo. Pete keze sie thalie. Bu japie nie tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo kenei zie pie nie meholie, mu nune pie nie tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Kepesikecü teikecüyo puo selietuo, puo liro, uko kehou tsilie liro, deaconko nieko pezie rei, uko phi di Jubilee Hall nunu keze di kepu, uko lietho ze di kekrotholie, kepekrolie idi süsie nu uko meeting bakelie süha chütuo. Süsie uko deacon vice chairman Toso bu nu khor di kepesikecü tei puo selie di puo thela chülietuo we. A geinu kepesikecü tei puo seshütuo. Kepenuopfü u kehou khrie di, u kehou bu nu teicie 50 nie süha uko n riecie pie baliete. Mu uko cie thie teicie hauha Kepenuopfü pie uko tsüshü. Uko Jubilee nyilieketa kemhie di nu, uko kehou ki hauha chü kesa la morokesuo tei puo süha uko penuo vor bate. Tsie uko development committeeko shierei theyie chü di nu, uko kehou ki hauha renovate chüpie se uko bu se di Kepenuopfü rüsuo ba. Derei uko puotei cha ba mo di uko kehou ki hau rei chü kesa la morokesuo tei süha vor tuo bate süla, uko dojü chü tha morokesuo la, u kehou deacon board we tsie thie sales day puo baketuo süha kepushü. Sükemhie di sales day committee puo pethoshü. Mu sales day committee hauha rei keze kehou di, tsie committee kro puo pethopie se khashü. Mu hanu ha committee nu kebako nieko leshü nieko dzie nu vor tso bata mecie. Süla nie committee kehoupuo zo shierei, nie pelekeshüu nu, nie committee mhatho pelekeshüu nu, committee ze kehou di nu, nuonuoko mharhü rei baketa süha rei pele. Mu uko tsüphrü kehoupuo zo shierei, uko sales day tei hanu ha, nie thuo chüliekeviu, kirei khashüketuo nu shierei, morei mhanya mhara, morei ga menie mo zo shierei, mha kehoupuo zo shierei handicraft, morei mha kehoupuorei khashüliekevi, süha rei le di nu dojü bacie zü sü se di nu tsiedo u kehou pesishüya. Mu committeeko uko mharhü di nuoko service se morosuota liro, sünu ha rei nuoko sünu kekhruohi sashücie kecü sü rei se di nu u kepesishüya. Uko sales day hau liro phi di nu September za 12 nhie Friday puo te, September 12 hanhie batuo. Süla nie kehoupuo zo shierei, uko sales day hanunu ngukelieko se kengupie ba di, phi uko kerüsuoki hauha chü kesa la morokesuo teiu nu, seketuo la, dojü chüketuo la, hau sede zhie mu süla, nie kehoupuorei, nie kevitho khapie se, hanu kekhruohi lashücie zü se di nu, nuoko pesishü mu nuo ki chashüya ho, nuo pezie.